Adelina Patti. Ganed Adelina Patti yn Sbaen yn 1843 i rieni o'r Eidal, a hi fyddai un o'r cantorion opera a fyddai'n cael ei thalu orau yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Datganodd Verdi mai hi oedd y gantores orau a glywodd erioed. Dechreuodd ei gyrfa broffesiynol yn 8 oed, pan ymgymerodd â 2 daith o amgylch America, Canada, Mecsico, Cuba ac India'r gorllewin. Roedd y teithiau yn llwyddiant ysgubol, gyda'i chyfran hi o'r derbyniadau dros 20,000 o doleri, sy'n cyfateb i oddeutu 750,000 o bunnoedd heddiw. Gyda llais oedd yn cael ei ystyried yn fach, ond yn hynod oherwydd ei ystod eang a'i burdeb, swynodd Adelina gynulleidfaoedd o filoedd, gan gynnwys ymerawdwyr, brenhinoedd a SARS, ledled America ac Ewrop. Fe roddodd berfformiadau ar gais y teulu o brenhinol, hyd yn oed ym Mhalas Buckingham. Ar gyfer pob cynhyrchiad neu gyngerdd, roedd yn ddyfynol i Adelina ddarparu ei gwisgoedd ei hun. Ymhlith y rhain, roedd yr arfwisg yma sy'n cael ei harddangos yn y Gaer a wisgodd ym mis Mawrth 1868 pan ganodd yn opera Verdi Giovanna d'Arco, Jeanne d'Arc, yn y Theatr des Italiens ym Mharis. Mae'r arfwisg yn rhoi syniad i ni am ei chorff bychan. Pryn roedd hi'n 5 troedfedd o daldra yn rhaid ei sanau. Ond nid wnaeth hyn ei hatal rhag canu yn hi opera Covent Garden heb gymorth meicroffon. Ym 1878, wedi ei swyno gan ei leoliad heddychlon yng nghefn gwlad Sir Frycheiniog, prynodd Adelina ei chartref yng Nghraig y Nos, ac yma y dychwelodd rhwng ei theithiau rheolaidd o amgylch yr Unol Daleithiau. Cyflaenwyd gwaith helaeth i ymestyn y tŷ, a oedd yn cynnwys adeiladu theatr ac ychwanegu castellations neu barapetau addurniadol. Arweiniodd yr olaf atgyfeirio at y tŷ fel Castell Craig y Nos, sy'n dal i gael ei ddefnyddio heddiw fel gwesty a lleoliad priodasau. Y tu mewn i'r tŷ, arddangosod Adelina ei chasgliad helaeth o eitemau'n ymwneud â cherddoriaeth a gasglwyd yn ystod ei theithiau. Yn ogystal â'i siwt o arfwisg, cofrodd arall o'i theithiau yw'r awtodelyn sy'n cael ei harddangos yma ac a wneud yn Philadelphia. Credir i hon gael ei phrynu gan Adelina yn ystod un o'i theithiau o amgylch yr Unol Daleithiau. Roedd hi'n gerddor medrus, a byddai'n diddanu ei gwesteion niferus yng Nghraig y Nos gyda chyngerddau yn ei theatr. Yn ddiau, byddai ei gwesteion yn eistedd ar gadeiriau ystafell bwyta, fel yr un ar arddangosir yma, yn ystod y gwleddoedd mawryddog a fyddai'n cael ei paratoi ar ei cyfer, lle dywedid bod y champagne yn llifo fel dŵr. Pan ddychwelodd Adelina adref o America ym 1887, glaniodd yn Lerpwl gyda 65 o gesys a 12 anifail, a oedd yn cynnwys sawl ci, parot ac adar eraill. Un o'r cŵr oedd rigi, Chihuahua, a fyddai wedi ymuno ar Spaniels, cyfeirgwn, adargu a chwn defaid a oes eisoes yn mwynhau bywyd moethus yng Nghraig y Nos. Pan fu farw rigi, cafodd Adelina ef wedi ei stwffio a'i osod mewn ca sgwydr gyda'i hoff flancet croen dafad goch. Mae'n eistedd yn gwylio ymwelwyr i'r Gaer hyd heddiw. Roedd Adelina, fel llawer o'i chenhedlaeth, yn ysgrifennwr llythrau gwych,
ac roedd yn mwynhau anfon a derbyn gohebiaeth gan ei ffrindiau niferus, ledled y byd. Mae gan y Gaer gasgliad o gardiau Pasg a anfonwyd at ffrind o'r enw Kitty, tua 1917 neu 1918. Nid ydym yn gwybod pwy oedd Kitty, ond rydym yn falch iawn ei bod wedi cadw'r cardiau a dderbyniodd gan Adelina, a'i bod bellach yn rhan o'r casgliad yn y Gaer.